Самолет Каддафи летит туды-сюды. А тут у нас посадки, а тут у нас суды. Заявай Михалевич збянтэжыў КДБ. Хацелі, як заўсёды, і раптам на табе. Белораша, crazy and so fine. Белораша, vodka and cheap wine. Red and green and constitution. We don't need the revolution. Самолет Каддафи ўсё лётае да нас. А што ён перавозіць? Ці грошы, ці спецназ? Мы верталёты ўцюхалі дыктатару Гбагбо. З'явілася нарэшце рэальнае бабло. Белораша, crazy and so fine. Белораша, vodka and cheap wine. Red and green and constitution. We don't need the revolution. Ужо тут ходзяць плёткі, што Каддафі будзе ў нас і прывязе з сабою увесь залаты запас. Ён будзе жыць з Бакіевам бязбедна ў Драздах. Паслухаеш навіны і канкрэтна едзе дах. Белораша, crazy and so fine. Белораша, водка and cheap wine. Я всегда пою у душе. Если хочешь, то послушай. Белораша, crazy and so fine. Белораша, водка and cheap wine. Red and green and constitution. We don't need the revolution. Самолет Каддафи летит туды-сюды. А тут у нас посадки, а тут у нас суды. Заявай Михалевич збянтэжыў КДБ. Хацелі, як заўсёды, і раптам. Белораша, vodka and cheap wine. Red and green and constitution. We don't need the revolution. Ужо тут ходзяць плёткі, што Каддафі будзе ў нас і прывязе з сабою увесь залаты. Каддафі ўсё лётае да нас. А што ён перавозіць? Ці грошы, ці спецназ? Мы верталёты ўцюхалі дыктатару Гбагбо. З'явілася нарэшце рэальнае бабло. Белораша, crazy and so fine. Запас, ён будзе жыць з Бакіевам бязбедна ў Драздах. Паслухаеш навіны і канкрэтна едзе дах. Белораша, crazy and so fine. Белораша, водка and cheap wine. На табе. Белораша, crazy and so fine. Белораша, vodka and cheap wine. Red and green and constitution. We don't need the revolution. Самолет.